الصلاة، الصلاة. رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Ахаде щвана РабигӀул-аввал моцӀги, Аллагьас нилъер гьабурасул гьабурабщинаб лъикӀабщинаб гӀамал къабул гьабеги, хасго гьабураб мавлид, мажлис къабул гьабеги, аза-азаризе бахине гьабеги Аллагьас. Аллагьас нилъер киназулго гьаб моцӀалъул хӀурматалдалъун мунагьалги чураги, нилъер ракӀазулъ аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, рокьиги цӀикӀкӀинабеги, Аллагьас нилъер ракӀазулъ иманги цӀикӀкӀинабеги. ЛъикӀал чагӀи рехсолеб мехалъ, рахӀматал рещтӀунин абулелъулха, лъикӀал чагӀи рехсезехъин руго, лъикӀав чияс хъвараб тӀехьалдасан. Гьанже нилъ тӀад руссинин Марямил къисаялде рехсон баян гьабизин гьелъул ккараб хӀакъикъат. Нилъеда ракӀалде ккезе бегьула, диналъул вацал, нилъеда лъалеб жойин абун, амма гӀемер заман бамкӀан дица вугеха гьаб къисабазде вуссинчӀогун, нужееги пайда букӀинин абун бицун буго, хадуб цоги бициналъ, гьаб къиса бициналъ гӀиллаги бицина ахиралда, иншаллагь, нужедаги бичӀчӀизе батила. Къудраталъул Аллагьас эмен жиндие гьечӀого, гьелъие кьурав васасул баркат нилъеего щвезе. Марямиеха. Кафиллъун гьелъие чӀарав Закария, гӀалайгьиссалам, херлъидал, лъида тӀад гьей къалаян ахӀбаразде кӀалъана. АхӀбараз данде руссун гьоркьоб можоро тӀамун, Марямие кафиллъун Юсуфун Наджар ккана. Ражулун салихӀ абун гьев машгьурав вукӀана. Марямие ражулун салихӀ, лъикӀав чи абун вукӀанила гьев машгьурав, лъикӀав чи абун. Марямие ибну гӀам гьев вукӀанин бицана. ВацгӀал вукӀанила Марямил абун бицулги руго. Цинги гьес тӀаде йосун яс, яц гӀадин хьихьана. ГӀимранил наслуялъе хъулухъ берцин гьабуна. Байтул-Мукъаддасалъул хадимлъун гьев вукӀана, гьев Юсуфун Наджар. Хадиматлъун Марямги бегьулхъе хӀалтӀулаан, ай, хъулухъ чӀужулъун гъоб Байтул-Мукъаддасалда хӀалтӀулаан Марямги. Лъим тӀагӀиндав иццухъе цадахъги гьел унаан, цадахъ Юсуф гьечӀого цо къоялъ жийго ккана. Цинги иццухъе щведал, нахъвеялъуй лъугьиндал, инсанасул сураталъ Жабраил цеве чӀана, гӀалайгьиссалам. Жиндир рохел бицана, Марямида кӀалъана, дуй вас кьеян Аллагьас витӀун вуго абуна. Аллагьасдалъун жинца гьесдаса цӀуне гьарун, мун такъи ватанани, ян Марям гьесда кӀалъана. Мун Аллагьасда хӀинкъарав чи ватанани, те жийго дунин абунха, гъода ккун букӀунатилаха приставать гьавулев чи ватилин абун. Дун дур БетӀергьанасул расул вугоян абун, вас кьезе витӀиялъул хабар мухӀкан гьабуна Жибрилас, гӀалайгьиссаламас. Гьелда хадуги Марям Жибриласдехун юссун, вас дие кисайилан инкаралда кӀалъана. «ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا» абун тӀадеги жубан жиндирго хӀал бицана. Дида инсанги хъатӀичӀогон, росги гьечӀогонха, яги дун къосарай, хьвадулей гӀаданги гьечӀогон, кисайилан жиндие вас вукӀунев. Жибрил малаикасги, гӀалайгьиссалам, Аллагьасул рахъалъан гьеб цӀакъ бигьаяб жоян жаваб гьелъие гьабуна. Гьаб хӀакъикъат бичӀчӀидал, къудраталъул Аллагьас къадархьун гьабуравда Марямги разихьана. ретӀараб гурдеялъул къвалги босун, ай, гъолда ретӀараб гурдеялъул къвалги босун Жибрилас, жанибе пун, гьеб сагӀаталъ хӀамиллъун жий лъугьана, къиналъун лъугьана Марьям. ХӀалкӀолев БетӀергьанас гьаб халкъалъе гӀибратлъун хал гьабилъун, ГӀиса эмен гьечӀогун Марьямил ургьив лъуна. Нилъ, диналъул вацал, цо захӀматаб къварилъи бугеб жо тӀаде бачӀиндал, нилъ рортанхъула доре гьанире гӀадамазухъе, цинги хӀалкӀолев БетӀергьан Аллагьасул къудраталда гъоркь ругел. Нилъ Аллагьасухъе кӀанцӀуларо щавниги. Аллагьасда бихьулищ бокьараб жо гьабизе кӀолеб букӀин. Гьелда нилъер щаклъиги гьечӀо. Ургьиб ГӀисаца бараб заманалда тӀасан тӀахьазда риваятал батӀа-батӀа рицана. Цо сагӀат гурони гьес Марьямил ургьиб байчӀин абулел гӀалимзаби гӀемерисел лъугьана. Марьямил хӀамлу лъайдал, къина йикӀин лъайдалха, лъалел кӀолел гӀадамал кӀудияб гӀайиб гьабун, гьелдехун гаргадана. Гьей яцӀцӀине цӀакъ бахъун кӀалъалев вугониги, вакъигӀат уяб батун, ай, унго-унгояб батунха хабар, Юсуфги пашманлъана, гъолъие кафиллъун вукӀарав. Юсуфгин Марьямида гьоркьоб хабар бижана, гьелъие суал кьечӀого нафсалъ хӀалалда течӀо. ЦӀадго гьечӀого гъветӀ, рохь бижунищан гьикъана. Хьон хьвайчӀого хур бачӀин кин букӀунеб абуна. НагӀам абун жаваб кьун, Марьям гьесда кӀалъана. Гьесул дагӀба къотӀараб далил чӀезе гьабуна. Гъолъул цӀодорлъиялъухъ бугъанчи нуж гъолъ кьураб жавабалъухъ. ЗаргӀ тӀоцебе Аллагьас хьон гьечӀого бижинчӀищ? ЗаргӀ кколаха бижунебщинаб гъетӀ, херха. Хьон гьечӀого бижичӀищ? Хьон батизеги аслу заргӀ гурищан абуна. Хьон батизе ккани гъоб, хьон батӀалъул гъоб херги гъодаралъарабги букӀине ккеларищила. ألم تعلم يا يوسف أن الله تعالى أنبت بالقدرة الشجر من غير غيث؟ Дуда лъаларищила, Юсуф, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир къудраталдалъун гъветӀ бижизе гьабуралъе лъимги гьечӀогун. Гъайс абуни гъветӀалъе, гъветӀ гуреб заргӀалъеги рижун хадуб гуродай хӀаят цӀунизе бугеб. Гъоб цӀадги, лъимги, лъалъайги гъоб, гъолъул гъоб чӀаголъи цӀунизе гурищила бугеб. ХӀикматалда кӀалъарай Марьямил къавлабаца къварид вукӀарав Юсуф ралъад гӀадин лъугьана. Гьелда тӀаде бачӀараб тӀабигӀияб гуреб хӀал тӀубанго илагьияб амру букӀин бичӀчӀана. Иман гьечӀеб тайпаялъ бугьтанав гьелда лъуна, гьелъул хӀакъалъулъ хабар ханасде щвезабуна. Заният хӀисабалда ханас гьей чӀвазе йикӀин, зина гьабурай гӀадан хӀисабалда чӀвазе йикӀинха ханас, гьелъие кафиллъун чӀарав Юсуфида бицана. Цинги Юсуф Марьямгун къавмалдаса тӀурана, Къудусалда гӀагарлъухъ Байтул-ЛахӀмалде щвана. Байтул-ЛахӀм абулеб бакӀалда цӀар. Виладаталъул унти Марьямиде бачӀана, бакъвараб чамарсдакӀил гъотӀокье жий кӀанцӀана. Жакъа къо бихьизегӀан хун тарай анийилан, намусалъул цӀакълъиялъ Марьям хӀайран гьаюна. Мун пашманлъуге абун, Аллагьасул рахъалъан илгьамалдалъун ахӀун, хӀайранлъи тӀаса ана. ХӀатӀа кьан ицц баккана, бакъвараб гъветӀ цӀилъана, барщараб чамарсакӀалъ чурхъун цӀураб лъугьана. «وهزي إليك», – ян гьеб гьурщизе малъана Аллагьас. «تساقط عليك», – ян гъине букӀин бицана гъо чамасдакӀ. Цинги малаикзабаз Марьям сверун йосана, инсалгин, гӀадамалгин жундуздасан жидеца гьей цӀунана, гьенив ГӀиса гьавуна, гӀаламатал тӀатана, хъанчал гӀодоре къулун шайтӀаби цоцахъ рана. Цинги ГӀисагин Марьям Юсуфу Наджарица цо нохъоялда жанир парахлъизе гьаруна. Гьеб нохъоялда жаниб 40 къо бан хадуб Байтул-Мукъаддасалде къавмалъухъе рачӀана. Къавмалъухъе инелде Аллагьас Марьямида васасдасан гьикъани, гьав вас кисайин гьикъаниха, я дуда гӀайиб чӀвани, дица кӀал ккун бугилан квералъ ишара гьабун, гьав кӀалъазе гьавеян аби малъун букӀана. Вас кӀалъазе гьавеян абунха, 40 къо барав. Эмен гьечӀеб лъимергун Марьям тӀаде ячӀиндал, гӀода чӀвадун агьали, гъолъул агьлу гьелдехун гаргадана. Дур эбел яги эмен гьадиналги рукӀинчӀин. Гьав вас дуе кисаян бадир чӀваяв гьаруна. БетӀергьанас малъухъе квералъ ишара гьабун, гьав васасде гьикъеян Марямица абуна. Цинги гьел ццидахъана, ралъаргъулаян ккана. Кин кӀалъазе гьабулеб лъимерилан абуна. Марямгун ягьудиял дагӀбадизе лъугьана. Гьоркьосан Закария, гӀалайгьиссалам, лъимада аскӀов щвана. Амру гьедин батани, «АнтӀикъ бихӀужжатика», дур хӀужжаги бицун кӀалъайин абун, абураб калам гьабун ГӀисадехун вуссана. 40 къо тӀубараб лъимер гьесда кӀалъана. Дун ГӀабдуллагь вугилан байбихьиги гьабуна. Гьез бачӀунеб заманалъ жиндие гьабизе бугеб сипат гьереси гьабун, гьенибго жаваб кьуна. Ай, гъоз Аллагьин абун чӀечӀеха хадув гъол, насраниял, Аллагь вугин абунха. Гьаниб гъос абичӀеха дун Аллагьасул лагъ вугин. Гьаб бакӀалда хадуб лъезе бугеб бугьтанал, сипатал гьанчего къотӀизарунила гъос. БетӀергьанас вижарав лагъ живго вукӀиналъе жинцаго нугӀлъи гьабун киниялда кӀалъана. Рисалаталъул амру таблигъ гьабулелъулги, Аллагь горесе лагълъи гьабугеян малъана. Гьелда хадуб абуни, Аллагьас жиндие кьурал дуниял-ахираталъул хиралъаби рицана. Илагьияб къудраталъ ГӀиса кӀалъачӀевани, гӀалайгьиссалам, чӀимхъаздалъун ягьудаз Марям чӀвалей йикӀана. Марямилги ГӀисалги къиса халатаб буго, Къуръаналда Аллагьас баянги гьабун буго, БетӀергьан горевасе бегьуларел сифатал гьесие чӀезе гьариялъ ягьудиял къосана. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.